urang mamakai ilmu-ilmu padi. Awak tahu bana, Malin. Kalau pado jaman kini, Malin, ah, ilmu padi ndak usah pakai. Sabab kalau kini, Malin, urang mamakai ilmu padi tu, Malin, iyo samakin maisi, samakin marunduak tu. Kalau padi ampo, baa carito. Ndak usah itongan. Sia mampatenggangan. Lai dipatenggangan padi ampo, eh. Tapi kalau ilimu batuang nan kito pakai, Malin, samakin tinggi nyo, Malin, nyo tetap ujuangnyo tu tetap manakua. Inyo karano usianyo tinggi, kawan tu. Kalau ndak ado anak-anaknyo nan mamagai takah, kanai ribuik silih kapatah. Itu mangko ilimu batuang tu lah nan ka dipakai. Ndak bisa nyo tagak surang. Samakin tingginyo pucuaknyo taruih jatuah. Tapi kalau ilimu padi, nan baisi nanyo nan ka marunduaknyo. Nan padi ampo sia mampatenggangan. Lai dipatenggangan urang bansaik, ah, kecek urang. Urang bansaik ka bakeh kato urang lalu. Lai urang baradaik lah.